чӑп-чӑпар, пурте ҫерҫи йӗррисем. Вӑйӑ варри тап-такӑрта хӗрпе каччӑ йӗррисем. Ҫерем ҫинче чӑп-чӑпар, пурте ҫерҫи йӗррисем. Вӑйӑ варри тап-такӑрта хӗрпе каччӑ йӗррисем. Ҫаппа яра ҫитмӗлте, ҫаппа яра ҫитмӗлте, ҫитмӗлте сарай пӗрте, ҫитмӗлте сарай пӗрте, ҫаппа яра ҫитмӗлте, ҫаппа яра ҫитмӗлте, ҫитмӗлте маттур яшта, ҫитмӗлте маттур яш. Ҫуркунне килет те ман юратас килет чунтан пӗртен-пӗр савнине ирӗклен сӑпайлан янратӑр юрату юрри кашнийӗн чӗринче. Юрату ҫӑлтӑрсем ҫунаҫ, пӗр-пӗрне кураҫ те йӑл кулаҫ. Юратупала чӗресем тапаҫ, пӗр-пӗрин патне туртӑнаҫ. Ӗмӗр вӗҫсе ман юратас килет чунтан, чун савнӑ тусӑма ирӗклет сӑвалан. Янратӑр юрату юрри кашнийӗн чӗринче. Юратупала ҫавӑрса ҫунать, пӗр-пӗрне кураш те йӑл кулать. Юратупала чӗресем тӑваҫ, пӗр-пӗрин патне туртӑнать. Уважаемые дамы и господа, ведущие торжественной церемонии закрытия первого всечувашского кинофестиваля «Азам» Владислав Московцев и Мария Самделова. Ырӑ кун пултӑр, хисеплӗ туссем, хаклӑ хӑнасем. Эпир ҫак ҫутӑ пӳлӗмре кино хаклакансене курма питӗ хавас. Вот и прилетели пестрой кинолентой «Шесть дней» первого всечувашского кинофестиваля «Азам». Несмотря на быстрый темп происходящих событий, удалось сделать многое. Конкурсные программы, ретроспективные и специальные показы, творческие встречи и мастер-классы с деятелями кино нашей республики. Жители Чувашии получили уникальную возможность увидеть киноработы своих земляков, стать своего рода исследователями мира, безгранично интересного кинематографического искусства. Наступающий 2016 год объявлен Годом кинематографа Российской Федерации, а в Чувашской Республике – Годом человека труда. И это очень символично, ведь труд человека на земле всегда был важнейшей темой кинематографа в разных странах мира. Именно поэтому призовая статуэтка «Азам» выполнена в виде столба, который ногами уверенно стоит на родной земле, а руками держит солнце. Так пусть статуэтки «Азам» пополнят коллекцию наград участников первого Всечувашского кинофестиваля или станут первой серьезной наградой за истинно созидательный, объединяющий поколения и культуры народов России труд. Слово для приветственного обращения предоставляется исполняющему обязанности министра культуры по делам национальности и архивного дела Чувашской Республики Константину Геннадьевичу Яковлеву. Хаклӑ тӑвансем, куракансем, ҫак паянхи ӗҫе тӑвакансем, питӗ чун-чӗререн сире ҫакӑн пек тав тӑвас килет. Мӗншӗн тесессӗн нумай ҫул чӑваш ҫыннисем ҫакӑн пек илемлӗ фестивале кӗтсе тӑнӑ тесе шутлатӑп. Вӑл пирӗн пурнӑҫӑн историйӗ. Паянхи кун ҫакӑн пек пӗрремӗш чӑваш фестиваль, кинофестиваль пулни вӑл пире чун-чӗререн савать тесе калап. Мӗншӗн тесессӗн эпир хамӑр ҫак кинофестивальте чӑваш халӑхӗн пурнӑҫӗн ҫинчен, йывӑрри, ҫитӗнӳсем туни ҫинчен хамӑрӑн куракансен патне ҫитерсе кӑтартма вӑй-хӑват тупрӑмӑр. Ҫавӑнпа та каласшӑн тӑвансем, ку паянхи пӗрремӗш фестивале пӗр вӗҫлесе те вӑл ӗҫӗсем вӗҫленмӗҫ тесе. Пирӗн Министерство культури те вӑл енӗпе ҫитес ҫул пурте эсӗр пӗлетӗр, 16-мӗш ҫул вӑл кино ҫулӗ пулать. Ҫавӑнпа та пӗтӗм кинорежиссерсене, драматургсене, ҫыракансене пурне те пӗр хар тӑрса тепӗр ҫула илемлӗ кӗтсе илсе чӑваш халӑхӗн историне тӗпчеме вӑй-хӑват тупма тесе шанатпӑр. Пирӗн министерство те вӑл енӗпе паянхи кун ӗҫлеме хатӗр. Аку пӗрремӗш фестивалӗн те пӗр ӑна ҫакӑн пек хыпаланса уҫрӑмӑр. Вот ҫавӑнпа та ӗнтӗ мӗнле калаҫмалла, ну, ман шухӑшпа, куракансем пурте питӗ ҫавӑн пек пысӑк хак пачӗҫ. Ҫавӑнпа та шутлатӑпӑр, пуласлӑх пулать ку кинофестивалӗн. Иккӗмӗшех пулӗ тесе шанатпӑр. Турри те ҫавӑн пек каланӑ, 16-мӗш ҫул кино ҫулӗ пулнӑ май укҫа-тенкӗ те тупӑнӗ. Ҫак кинофестиваль курнӑ хыҫҫӑн предпринимательсем те хутшӑнӗҫ тесе шанатпӑр. Мӗншӗн тесессӗн вӑл питӗ пысӑк шайри ӗҫ вӑл. Эпир хамӑрӑн ӗлӗкхи-авалхи йӑласене тата ҫӳле ҫӗклесе хамӑр ача-пӑчасем патне чун-чӗрине парнелени пулать вӑл. Ҫавӑнпа та шанса вӗсен малашне ҫав ӗҫпе тата та утӑмсем тӑвас тесе шанатпӑр. Уважаемые зрители, уважаемые участники фестиваля, Разрешите всех поблагодарить за активное участие всех, кто поддержал эту инициативу первого Чувашского кинофестиваля. Я могу сказать, что это начало, будущее будет. Мы будем всячески со стороны Министерства культуры поддерживать. Это прекрасные идеи наших кинорежиссеров. Это действительно нашли они силу воли организовать такой первый чувашский кинофестиваль. Это будущее нашего народа. Через кино, через фильмы мы будем доводить до сердец каждого гражданина нашей республики. Расскажем об истории нашей Родине, о наших потомках, о наших успешных делах. Вот. И я думаю, успех гарантированно этого кинофестиваля. Поэтому давайте еще раз хочу поблагодарить и поблагодарим всех, кто принимал активные участники, начиная от зрителей и завершая наших замечательных артистов, которые тоже сегодняшние мероприятия, они красочно открытие, вот, участвуют на открытии и закрытии нашего фестиваля. Давайте поблагодарим всех. Тавтапуҫ пурне те ҫакӑн пек ҫитӗнӳсемпе пӗр хар тӑрса ӗҫ тума. Тавтапуҫ. Мы благодарим вас за участие в торжественной церемонии закрытия кинофестиваля и просим вас занять почетное место. Через несколько минут мы начнем торжественную церемонию награждения участников первого всечувашского кинофестиваля. А пока напомним вам, уважаемые зрители, картины, которые были представлены в конкурсной программе. Внимание на экран. Чувашские амазонки. Производство Россия. Жанр этнографический очерк. Документальный. Сурхурипе кӑшарнӑ йӑлисем паян. Обряды Рождества и Крещения сегодня. Производство Россия. Чувашия. Жанр этнографический, документальный. Пурнӑҫ кустӑрми. Колесо жизни. Производство Россия, Чувашия. Жанр комедия. Не благодаря, а вопреки. Производство Россия. Чувашия. Жанр документальный. Ҫӗршывӑмӑрӑн батальонӗ, батальон моей Родины, производство Россия, Чувашия, жанр художественно-документальный. Хорла. Производство Россия. Чувашия. Жанр притча. Помрачение. Производство Россия, Чувашия. Жанр хоррор. Егор Шилов. Производство Россия. Чувашия. Жанр боевик. Драма. Лаша ҫинчен, о лошадях, производство Россия, Чувашия, жанр художественно-документальный. Чувашский мир. Чаваш тӗнчи. Производство Россия. Чувашия. Жанр анимационный. Ҫӗнӗ шӑпӑр ҫӗнӗлле шӑлать. Новая метла по-новому метет. Производство Россия, Чувашия. Жанр комедия. Аплодисменты. Халӗ вара тепӗр хутчен хӑйсен ӗҫне пӗлекен, тӗрӗс хаклакан чыслӑ жюрисемпе паллаштарас килет. Шӑпах хисеплӗ жюрисем ҫӗнтерӳҫӗсемпе номинантсене уйӑрӗҫ. Ҫак пултаруллӑ ҫынсене эпир паян ҫак сцена ҫинче курӑпӑр. Халӗ пурне те тимлӗн экран ҫине пӑхма ыйтатпӑр. Николай Ильич Медведев, заслуженный работник культуры Чувашской Республики. Иосиф Александрович Дмитриев, чувашский театральный режиссер, актер, этнотеатровед. Александр Николаевич Макарин, директор национальной телерадиокомпании Чувашии. Валерий Николаевич Алексеев, киноредактор, сценарист, главный редактор Чувашского книжного издательства. Леонид Павлович Трифонов, актер, режиссер, заслуженный деятель искусств Чувашской Республики. Светлана Васильевна Смирнова, Азамат, поэтесса, композитор, певица, заслуженный деятель искусств Чувашской Республики. Олег Михайлович Цыпленков, председатель Союза кинематографистов Чувашской Республики, председатель жюри. Жюри фестиваля было принято единогласное решение о вручении специальных призов помимо основных номинаций. С их вручения и начнется наша церемония. Для вручения специальных призов на сцену приглашается председатель Союза кинематографистов Чувашской Республики, председатель жюри Олег Михайлович Цыпленков. Аплодисменты. Аплодисменты. Олег Михайлович Цыпленков. Эпир ятарласа малтан палӑртнӑ номинацисем патне тата хушрӑмӑр. Шанчӑк ятарлӑ номинаципе Кирилл Кириллов пирӗн ҫӗнтерчӗ. Тархасшӑн, Кирилл кунта. Паваркасси, Ҫӗрпӳ районӗ. Вячеслав Николаевич Ориноваев питӗ питӗ юрататӑп. Мӗншӗн тесессӗн вӑл мана ҫак кинора сниматься тума пачӗ. Тавтапуҫ пысӑкки. Эпир малтан палӑртманччӗ, анчах та Киремет кати кино курнӑ хыҫҫӑн уйрӑм ятарласа ҫак. Кӗвӗ хывса илемлетнӗ композитора ятарлӑ парне парас терӗмӗр. Вӑл ӗнтӗ Киремет кати илемлӗ фильма режиссер Максим Кошкинский кӗвӗлемесе илемлетнӗшӗн Валерий Игнатьев, анчах вӑл килеймерӗ пулас. Валерий Игнатьев килме тухнӑскер, кӑштах аманнӑ та киле таврӑннӑ. Вӑл чунтан-вартан тав турӗ. Пӗрремӗш чӑваш кинофестивалӗн лауреачӗ пулма Людмила Ивановна. Ҫакӑнпа, ҫавӑн пек хутпа, ҫавӑн пек призвана чысланшӑн чӗререн тав тума ыйтрӗ. Ҫавна калама хушнине сире халь пӗлтертӗм. Тавтапуҫ. Кайран тата ӗнтӗ тепӗр меллӗ вӑхӑтра халӑх умӗнче парӑпӑр ҫак призсене. Олег Михайлович, мы благодарим вас за участие в торжественной церемонии и приглашаем в зрительный зал. Асам кинофестивале хутшӑнакансемпе хӑнасене Ҫавал эстрадӑпа фольклор ансамблӗ хӑйсен пултарулӑхне парнелет. Алӑ Пришло время узнать имена обладателей призов в номинациях «Лучшая художественная постановка», «Лучшая звукорежиссура», «Лучшая композиторская работа». Для вручения призов на сцену приглашается член жюри фестиваля, поэтесса, композитор, певица, заслуженный деятель искусств Чувашской Республики Светлана Васильевна Смирнова, Азамат. Ыр кун пултӑр пурне те. Эпир пӑхса тухнӑ кинофильмсенче композитор пек палӑртнӑ икӗ фильм кӑна. Вӗсем иккӗшӗ те вырӑсла. Пӗри «Помрачение», тепри «Хорло». Мӗнле каламалла ӗнтӗ, ытти фильмсене пурне те хальхи чӗлхепе каласассӑн саундтрек майӗпе илемлетнӗ. Чӑвашла калас пулсассӑн ӗнтӗ тӗрлӗ ҫӗртен илнӗ кӗвӗсене ҫав тумалли ӗҫе илемлетме пуҫтарса ҫавӑн пек калӑпланӑ. Апла пулсассӑн пирӗн ир композитор кӑна пулнӑ. Камсен ӗҫне пирӗн хакламалла пулнӑ жюри. Эпир шутларӑмӑр та, сӳтсе яврӑмӑр та. Ҫакӑ Итак, лучшим художником-постановщиком признана Анастасия Масляева. Чувашские амазонки. Этнография документла фильм. Чӗн пулин тӗрӗс мар хыҫ пулмалла. Кунта фильма лартакан чыста ӳнерҫӗ тенӗ. Лучшая художественная постановка. Анастасия Масляева, Чувашские амазонки, этнографилле документаллӑ фильм. Тархасшӑн саламлатпӑр. Малти ӗҫре ӑнӑҫусем сунатпӑр. Лучшим звукорежиссером признан Юрий Сергеев. Помрачение Илемля фильм. Помрачение фильм, илемлӗ фильм Юрий Сергеев. Саламлатпӑр сире. Желаем вам новых творческих успехов. Самое главное, принимайте. И букет тоже. Лучшим композитором признан Александр Ян Тараненко. Хорла Илемля фильм. Хорло илемлӗ фильм. Александр Ян Тараненко. Паллах, ӑна вӑл кунта килмен хӑй. Калӑр, пӗрле калӑр та Хӑй килеймерӗ. Хӑй килеймерӗ, хӑй Мускавра пурӑнать, ӗҫлет. Эпӗ Хорло кинон исполнительный продюсерӗ Галина Игнатьева. Питӗ ӑшӑ кӑмӑлпа Ян Тараненкӑна ку парнене кайса паратӑп Мускава. Мы продолжаем церемонию награждения в номинациях «Лучшая сценарная работа». Светлана Васильевна, тӑхтама ыйтатпӑр сире. Тата тепӗр номинацисем сирӗн парнемелле пулать. Мы продолжаем торжественную церемонию в номинациях «Лучшая сценарная работа», «Лучшая операторская работа» и «Лучшая работа монтажера». Решением жюри лучшим сценаристом признан Евгений Мельников «Помрачение» Илемле фильм. Ҫырӑсла сценарист Евгений Мельников «Помрачение» илемлӗ фильм. Пӗтӗм чӑвашсен Асам пӗрремӗш кинофестивалӗн жюри пуҫлӑхӗ Олег Михайлович Цыпленков алӑ пуснӑ. Лучшим оператором признан Михаил Блинцов, Хорло, Илемле фильм. Хорло, тӗрӗс калас пулать, Хорло. Ку вӑл хӗрача ячӗ пулать, Хорло. Михаил Блинцов, вӑл та ҫука тархасшӑн канӑр. Ой, за Михаила Кузнецова можно по-русски. Это настолько удивительный, настолько вот не от мира сего человек. У нас с ним это уже третий проект Харло, фильм Харло. Вообще такое удовольствие с ним работать. Вот он в первом фильме, в первом проекте снимал четырехлетнего ребенка. Вообще, что может ребенок делать? Он даже вот из ничего сделал настолько хороший фильм. Наверное, вот фильм состоялся, Никита, благодаря режиссеру, естественно, но основная доля нагрузки легла на плечи оператора Михаила. Блинцова. Вообще удивительнейший человек. И... Скажите, пожалуйста, самое главное о том, что все кадры этого фильма снимались именно здесь, в Чувашии. Дальше, в каких районах, чтобы знали люди. этого фильма снимались именно в Чувашии, в Красноармейском районе. Основная масса сцен в Марапасадском районе, в Канашском районе. У нас настолько удивительные места, что наша бригада, наш же режиссер Марат Никитин, Михаил Блинцов, ну, может быть, я тоже буду в этом участвовать. Сейчас еще проект у нас на очереди, как бы тоже хотим снять на территории Чувашии, потому что Марат Никитин хочет, чтобы Чувашию узнали, Чувашию любили не только в России, но и за границей. Спасибо. Чӑваш халӑхӗнчен Михаил Блинцова тайма пуҫ калавӗнчен. Лучшим монтажером признан Константин Ефремов, «Помрачение» и «Лемля» фильм. Константин Ефремов, «Помрачение». «Помрачение» чӑвашла куҫарсассӑн пулать «Ӑсран тайӑлни». Кун пек фильмсем пире хальлӗхе ҫырман-ха. Эпир кун пеккисем пӗрремӗш хут куртӑмӑр. Ҫав тери тӗлӗнтӗмӗр. Тен, ҫак кинора та мӗн те пулин вӗренмелли пурах. Тен, пӗрисем апла йышӑнаҫҫӗ, теприсем капла йышӑнаҫҫӗ. Апла пулин кашни япалан хӑйӗн шухӑшӗ пур. Ҫавӑнпа та ҫак фильмшӑн та эпир паратпӑр ӗнтӗ ҫак пек хӑйне евӗрлӗ питӗ хаклӑ, чыслӑ диплом. Светлана Васильевна, эпир сире пысӑк тав сӑмахӗ калатпӑр, хытласа вырнаҫса ларма ыйтатпӑр. Тавтапуҫ. Всем истинным любителям кино дарит свое выступление студенты Чувашского республиканского училища культуры Михаил Раскал и его друзья. Встречайте! Кунта ҫуралнӑ пухнас вӑй-хал, Ачаран юратнӑ сана тӑван ял. Асӑма килет-ҫке шап-шурӑ сад пахчи, Какара ҫуратчӗ ытарми шӑрши. Асӑма килет-ҫке шап-шур сад пахчи, Какара ҫуратчӗ ытарми шӑрши. Куҫ умне тухаҫҫӗ улах-ҫарансем, Ял-йыш такӑрлатнӑ ҫулсем, сукмаксем. Пуҫа ҫавӑратчӗ хуткупӑс сасси, Чуна илӗртетчӗ юрату юрри. Пуҫа ҫавӑратчӗ хуткупӑс сасси, Чуна илӗртетчӗ юрату юрри. Ҫулсем иртеҫҫӗ сисӗнмесӗрех, Ачалӑхӑм юлӗ, юлӗ чӗререх. Атте-анне панӑ пехилчӗ хакли, Асамран тухайман Савна тӑван кил. Атте-анне мана пехилчӗ хакли, Асамран тухайман савна тӑван кил. Атте-анне мана пехилчӗ хакли, Асамран тухайман савна тӑван кил. Атте-анне пана пехилчӗ хакли. Асамран тухайман савна тӑван кил. Тавтапуҫ. Следующим поднимутся на сцену обладатели призов в номинациях «Лучшая роль второго плана» и «Лучшая эпизодическая роль». Для вручения призов на сцену приглашается член жюри фестиваля, чувашский театральный режиссер, актер, этнотеатровед Иосиф Александрович Дмитриев. Лучшим исполнителем мужской роли второго плана признан Сергей Сандлер в фильме «Егор Шилов». Уникальный случай вообще для меня на этом фильме, на этом фестивале, что такие мощные мужики в Чебоксарах живут, действуют, и они такую команду создали мужскую, что просто красота. Так что я искренне поздравляю. Лучшей исполнительной женской роли второго плана признана Гузаль Мамбетова в фильме «Хорло». Иккӗмӗш планри хӗрарӑм рольне ӑста вылякан Гузель Мамбетова Орло илемлӗ фильм. Лучшей исполнительницей женской эпизодической роли признана Галина Иванова. Ҫӗнӗ шӑпӑр ҫӗнӗлле шӑлать. Илемлӗ фильм. Кӗрлет, кӗрлет, ҫавӑнпа та вилмест. Ман вуламасӑр эп пӗлмест, кама мӗн парам. Эпизодла хӗрарӑм рольне ӑста вылякан лучшая женская эпизодическая роль Галина Иванова Ҫӗнӗ шӑпӑр ҫӗнӗлле шӑлать илемлӗ фильм. Лучшим исполнителем мужской эпизодической роли признан Дмитрий Петров. Пурнӑҫ кустӑрми тата Хорло. Илемлӗ фильм. Хорло фильмӗ чӑнах та тӗлӗнмелле илемлӗ фильм. Чӑнах та чӑннипех те илемлӗ фильм. Ҫавӑнпа та унта роль эпизодла рольсене вылякансем те тӗлӗнмелле хитре ӗҫлеҫҫӗ. Сценарист тата режиссер хӑйсен ӗҫне пӗлсе тӑваҫҫӗ, операторсем те ҫавах. Дмитрий эпизодла арҫын рольне ӑста вылякан Дмитрий Петров тата Пурнӑҫ кустӑрми илемлӗ фильмра, комедире ӑста ӗҫленӗшӗн. Дмитрий Петров коллеги. Вӑл пирӗн актер, вӑл ман ача. Пирӗн театр актерӗ. Тавах сана. Иосиф Александрович, сире пысӑк тав сӑмахӗ калатпӑр, хӑтлӑ зала вырнаҫса ларма ыйтатпӑр. Мы продолжаем нашу церемонию. Пришло время узнать имена режиссеров, победивших в номинациях «Лучший короткометражный фильм» и «Лучший анимационный фильм». Для вручения призов на сцену приглашается член жюри фестиваля, директор Национальной телерадиокомпании Чувашии Александр Николаевич Магарин. Аплодисменты! Ырӑ вӑхӑт пултӑр пурне те, ӗҫтешсем, тӑванӑмӑрсем. Парнесем пама пуҫличчен ман пӗр ыйту, сӗнӳ пур ҫакнашкал. Паллах, ҫак фильмсем вӗсем пурте тивӗҫлӗ, вӗсене нумай вуншар ҫын килсе курчӗ фестивале. Ҫавӑнтах эпир пӗлетпӗр, фестивальте кӑтартнӑ фильмсем, шел пулин те, вӗсем пурте пысӑк экран ҫине тухаймаҫҫӗ. Анчах та ҫак фильмсене пӑхнӑ майӑн, хакланӑ майӑн ман шухӑш ҫав пек ҫуралчӗ. Паллах, вӗсене кӑтартасчӗ пирӗн анлӑ куракана пысӑк аудиторисенче. Ун пек тумашкӑн, ун пек май пирӗн пур. Ман сӗнӳ ҫакӑнта хутшӑннӑ 11 фильма та ҫывӑх вӑхӑтра Чӑваш наци телевиденийӗпе нумай-нумай пиншер куракан патне ҫитерме хӑть пӗр хут те пулин кӑтартасчӗ ӑна, пӗлтересчӗ пирӗн куракана, мӗнле чаплӑ ӗҫсем пирӗн вырӑнти хамӑрӑн кинематографсем тума пултарнине. Ман шутпа йышӑнмалла ҫак сӗнӗве. Халь вара черетлӗ номинаци. Лучшим короткометражным фильмом признан фильм «Помрачение». Режиссер Константин Ефремов. Сӑмахпа калани пӗрре вӑл, анчах та ку чӑн-чӑн документ манӑн та вуласах парас килет. Чи ӑста кӗске фильм, лучший короткометражный фильм «Помрачение». Режиссерӗ Константин Ефремов. Саламлатпӑр. Лучшим анимационным фильмом становится фильм «Чуваш Тенчи. Чувашский мир» режиссера Владимир Галошев. Александр Николаевич, пысӑк тав сире. Мы переходим к оглашению, пожалуй, самых ожидаемых номинаций на любом кинофестивале. Лучшая женская роль и лучшая мужская роль. Для вручения призов на сцену приглашается член жюри фестиваля, актер, режиссер, заслуженный деятель искусств Чувашской Республики Леонид Павлович Трифонов. Какое хорошее сочетание получилось. Сижу в зале и вижу лица двух людей счастливых, счастливые лица, пока, по щекам которых текут слезы. Это Максимов Кошкинский и Таниил, которые были, они были лучшими актерами, лучшей актрисой. Спасибо. И, и еще одно. Просто душа радуется от того, что все-таки произошел второй взрыв, я считаю. Первый взрыв был это в 30-х, в конце 20-х, 30-х годах. Звезда Таниевны Максима Кошкинского. И вот почти через сто лет второй взрыв. Эта масса собиралась, собиралась, творческие люди готовили к чему-то большому. Вот это случилось. Дай Бог, дай Бог, чтобы и так дальше продолжалось, потому что э, сделано очень много, накоплено очень много. Творческие силы у нас есть, а актеры есть, режиссер есть, очень интересно работают. Операторы прекрасно рисуют, художники хорошо э, тоже работают. Все есть. Надо дальше просто это притворять в жизнь. Счастливого пути фестиваля. Лучшим исполнителем главной мужской роли признан Валерий Тарасов. В фильме Егор Шилов. Побольше, побольше хлопоты. Я думаю, он самый настоящий мужчина у нас на нашем экране. Читать не надо, все знаете его. Арҫын рольне чи ӑста вылянӑшӑн Валерий Тарасова. Лучшей исполнительной, исполнительной, исполнительницей главной женской роли признана Татьяна Александрова в фильме «Ворошилов». Ну, конечно, она молодец. Это такая мощная группа нашла чистый кристалл. Сделала ее главной героиней, воспитала. Спасибо вам. Нам очень понравилось, поэтому жюри единогласно решило ей. И на чувашском награждается хӗрарӑм рольне чи ӑста вылянӑшӑн Татьяна Александрова. Очень знаменательно Тани Юн. Леонид Павлович тавтапуҫ, саламлама пултаратӑр. Кино хаклакансемпе юратакансене Чӑваш Республикинчи культура училищинчен хӗрӳллӗ салам! Халӗ вӗсем хӑйсен пултарулӑхӗпе паллаштарӗҫ. Тӑвӑлӑн алӑ ҫупса кӗтсе илетпӗр. кинофестивальти чи лайӑх документаллӑ фильм тата чи лайӑх художествӑллӑ фильм номинацири ҫӗнтерӳҫӗсене чыслама жюрире ларакан хисеплӗ ҫынна, Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ культура ӗҫченне Николай Ильич Медведева сӑмах паратпӑр. Тӑвӑлӑн алӑ ҫупса кӗтсе илетпӗр. Ырӑ кун, хисеплӗ кинона юрлакан тус-тӑвансем. Тӑварӑм пилӗкпе ҫулта кунта Бахмисвор Егор Константинович, унпа Варакелов. Пирӗн Артекра чӑваш мӗнле ача-пӑча кинофестивале лекме тиврӗ. Ҫавӑнта сцена ҫине тухрӗ те Надя Михалкова, ун пек кӑна халь вӑл паллӑ актриса Михалков ячӗ, вӑл каларӗ: Фестиваль это праздник терӗ. А вот кино мир большой труд терӗ. Тӗрӗс калать вӑл. Каларӗ. Мӗн каласшӑн, ман юлашки вӑхӑтра хам та кинона пӗр юрас пӑрахсан унтан уйрӑлма ҫӑмӑлах мар. Вӑл ҫавӑн пек туртакан искусство вӑл. Ну, юлашки вӑхӑтра ман ӗҫ ҫулӗ ҫавӑн пек пулчӗ. Вун ҫула яхӑн чӑваш кинона ертсе пыма тиврӗ ӗнтӗ. Халь вӑл Госархив электронный кинодокументаци ӗҫӗнче. Ну, мӗн каласшӑн, кинона Максимов Кошкинский тата юн кино ӳкернӗ кино ӳкерме тесе каласшӑн мар, киноны ӳкернӗ. Вот Леонид Павлович Трифон та ларать. Тавармӑш ҫулсенче мӗнле йывӑр пулсассӑн та, 2000 ҫулсенче киносем ӳкернӗ, документаллӑ фильмсем. Ӑна ытларах ӳкернӗ Хусан киностудипе ӳкернӗ. Вот Иван Яковлевич Яков ҫинчен ӳкернӗ эпир. Паллӑ ҫынсем ҫинчен, Еля Михайлович Егоров ҫинчен, тата ытти паллӑ ҫынсем, вот Валерий Николаевич Яков ҫинчен, вӗсем пурте архивра. Тата калас пулать, ҫав чӑваш кинора ӗҫлекенсем яланах ҫав киносемпе тӗрлӗрен мероприятисем туса ирттернӗ. Вӑл кинофестивальсем ирттернӗ Максим Пушкин фильмсемпе те Тутарстанра та, Хусанра, Чӗмпӗрте те, Теччӗшӗнче те ирттернӗ. Пушкӑртра та ун пек мероприятисем тунӑ. Хамӑр кашни района ҫитсе тӑрса ҫав пек фестивальсем туса ирттернӗ. Вот. Ну, калас пулать, ҫак пӗтӗмлетсен те хальхи саманара ҫак чӑваш фильмсене ӳкерсе ӳкермесе калама вот ун пек авторсем пулнӑ пирӗн, ну ҫак пек пӗрремӗш фестиваль пӗрремӗш пулать. Ҫавӑнпа та ман ҫак фестиваль тӑвакансене, йӗркелекенсене Варя Виталий Михайлович Цыпленкова, Алексей Ефимова, ун заместителӗ, вӗсем чӑнласах та совесть тунӑ хыҫҫӑн ҫакна ҫавна тавӑрса ӗҫлесе ҫакӑн пек пысӑк ӗҫ туса илчӗҫ. Ҫавӑнпа та ҫак йӗркелекенсене ман чун-чӗрен ырлӑх-сывлӑх сунас килет, малашне те ҫын пек тӑрӑшса ӗҫлесе каймалла пултӑр. Ҫавӑнпа та паянхи пирӗн ҫӗнӗ министр, культура министрӗ Константин Геннадьевич питӗ ырӑ сӑмахсем каларӗ, шанса тӑрас килет. Вот ҫавӑн пек министр ырӑ сӑмах калани кино ҫинчен вӑл пире шанчӑк парса тӑрать. Тавтапуҫ сире пурсӑр та. Лучшим документальным фильмом признан фильм «Сурхурипе кӑшарни йӑлисем паян. Обряды Рождества и Крещения сегодня». Режиссеря Николай Семенов. Билет пӗлмеҫҫӗ. Малтан тата ҫакна калас килет. Валерий пурте пӗлетӗр ӗнтӗ, Голливудра Оскар параҫҫӗ. Ак ҫак пирӗн пӗрре те Оскартан кая мар. Унӑн авторӗ Федор Иванович Мадуров. Атя ҫавна тавала ал ҫупса саламлар. Тавтапуҫ ӑна. Чи ӑста документлӑ фильм Ҫурхурипе Кӑшарни йӑлисем паян. Режиссерӗ Николай Семенов. Документаллӑ кино ӳкерме питӗ ҫӑмӑл мар вӑл, питӗ йывӑр. Ҫавӑнпа та калас пулать, унта питӗ ӑста кирлӗ, историне пӗлни кирлӗ, пурнӑҫ йӗркине те пӗлмелле. Ҫавӑнпа та ӑна малашне ҫемҫеле ҫитӗнсе Лучшим художественным фильмом признан фильм Егор Шилов. Режиссер Евгений Герасимов. Фильм илемлӗ фильм Егор Шилов, режиссер Евгений Герасимов. И хочется сказать несколько слов про этого человека. Юрия Спиридонова. Вот у нас сейчас Чебоксарский кинофестиваль есть, да? Вначале он так не назывался. Он назывался фестиваль патриотического фильма имени Николая Озерова. И вот он много ходил по кабинету, служебным кабинетам, и как-то вот несколько, два фестиваля, что ли, мы под этим названием организовали фестиваль. А потом уже называется фестиваль малых народов. Вот. Так что, Юра, молодец, спасибо. Можно я скажу немножечко, да? Добрый день всем. И вот наступает самый волнительный момент. Через несколько мгновений мы узнаем, какая из конкурсных лент будет удостоена высшей награды фестиваля Гран-при. Для оглашения решения жюри на сцену приглашается председатель Союза кинематографистов Чувашской Республики, председатель Олег Михайлович Цыпленков. Аплодисменты! Мӗн калас ӗнтӗ, тӑванӑмӑрсем, сисӗнмесӗрех асамлӑ кунсем иртсе карӗҫ пирӗн. Малтан ӗнтӗ чата ҫӗклентеретчӗҫ, анчах та пирӗнпе пӗрле культура министерстви тӑрсан Татьяна Васильевна фестиваль уҫнӑ кун питӗ тӗрӗс сӑмахсем, питӗ хавхалантаракан сӑмахсем, питӗ вырӑнлӑ, программӑллӑ тухса калаҫнӑ хыҫҫӑн эпир питӗ хамӑра лайӑх туйрӑмӑр. Паян Константин Геннадьевич тата та вӑйлӑрах пире хавхалантарса ячӗ. Вӑл мӗншӗн тесен халиччен каланӑ сӑмаха тытса пырах пысӑк тав культура национальноҫсен тата архив ӗҫӗсен министерствине малашне те ҫапла пӗрле ӗҫлесчӗ. Пирӗн ӗҫ вӑл пархатарлӑ, вӑл халӑха кирлӗ ӗҫ. Ҫавӑнпа та эп тепӗр хут сире тав тӑвасшӑн. Унсӑр пуҫне тав сӑмахне эпӗ каларӑм-ха ӗнтӗ, анчах та ман шутпа тав сӑмахне иккӗ, виҫӗ килмелле мар, вӑтанмалла мар. Эпир пурнӑҫра тӗрлӗрен лару-тӑрура пурӑнатпӑр. Пурнӑҫӗ ахаль те усал, йывӑр. Ҫав пурнӑҫра эпир пӗр-пӗрне ӑшӑ сӑмахпа та пулин пулӑшса пымалла, ҫаплах-и, ӑшӑтса пымалла. Ҫавӑнпа та эпӗ тепӗр хут аса илесшӗн тата тав тӑвасшӑн. Хула администрацине вӗсем пире пулӑшрӗҫ, куратӑр, чарӑнусенче питӗ хитре вӗсем пӗлтерӳсем ҫакрӗҫ. Ануфриев Владимир Николаевича ӳнер училищи директорне эпӗ те каларӑм. Чӑн малтан эпир нумай-нумай ӗнтӗ организацисене, банксене ҫырусем ҫырнӑччӗ, хуравсем нумай памарӗҫ. Пӗрремӗш кам пире хавхалантарчӗ, кам пире ӗнтӗ пулӑшма сӑмах пачӗ, вӑл паллах пирӗн ҫак ӳнер училищӗри студентсемпе вӗрентекенсем тата Владимир Николаевич. Вӗсем пурне те паллах эпӗ тепӗр хут тав сӑмахӗ каласшӑн. Пӗтӗм статуэткӑна вӗсем тӑмра кӗртсен те керамика тӳлевсӗр хӑйсен ырӑ кӑмӑлӗпе пире туса пачӗҫ пурне те. Паллах, Старикова Светлана Михайловнӑна ҫак ӑшӑ та хӑтлӑ ҫуртра пире яланах хавас. Халиччен эпир кунта мӗнле ӗҫсем ирттермелле, ыйтсан пӗрре те пире ҫук, май ҫук тесе каламан. Яланах пире вӗсем мӗнле те пулин вырӑн яланах тупса панӑ. Пысӑк тав библиотека пуҫлӑхне. Мадуров Хветӗр тетене Федор Ивановича хамӑрӑн чӑваш тавракурӑмлӑхне, тӗнчене ӑнлантарса тӑракан хамӑрӑн йӑла-йӗркене питӗ хитре кӳлепе турӗ вӑл. Пӗр пуссӑр ӑна пире пачӗ вӑл. Пысӑк тав Хветӗр тете сире. Союз дизайнеров пирӗн унта Астраханцев Александр Аркадьевич тата Поляков Андрей Александрович питӗ хитре ӗҫлерӗҫ вӗсем. Тӗнче шайӗнче кӑтартма чыслӑ, вырӑнлӑ ӗҫсем турӗҫ вӗсем. Вӗт куратӑр, вӗсене хуть Мускава илсе кай, хуть тӗнче шайӗнчи фестивале хальхи вӑхӑтри тытӑмсене пӑхӑнса тунӑ ӗҫ пысӑк та вӗсене. Калюка Екатерина Анатольевна тӗрӗс тата Егорова Елена Ивановна. Ӗнтӗ куртӑмӑр, чӑнах та тӗлӗнтӗмӗр, савӑнтӑмӑр, куҫҫульсем те тухрӗҫ пулӗ, чӗресем те хавхаланса карӗҫ пулӗ. Максимов Кошкинский ӗҫӗсене тата архивра упранакан ытти ӗҫсене куртӑмӑр паллах. Ҫак ӗҫе пире татах тӳлевсӗр пачӗҫ, пысӑк тав вӗсене. Белов Алексей Георгиевич, ну, вӑл пире ертсе пыраканни патшалӑх енчен, чӑн малтан эпир ун патне каятпӑр. Вӑл ӗнтӗ лайӑх, ырӑ сӑмах каласан, пирӗн ӗҫтен те малалла вара патшалӑх структурипе пырать. Халиччен эпир ҫак архив ӗҫченӗсемпе тата эпӗ ытти ҫынсене те каласшӑн, яланах кал-кал ӗҫлетпӗр, пӗрле. Малашне те ҫакӑн пекех. Туслӑ пуласса шансах тӑратпӑр эпир вӗсемпе. Каргин Николай Юрьевич, вӑл ӗнтӗ хальхи истори архивӗн директорӗ. Вӑл та пире пӗр сӑмахсӑрах эпир ыйтнӑ ыйтӑва пурнӑҫларӗ. Тав ӑна. Тяпкин Владимир Геннадьевич, Сӑвар фонд, вӑл ӗнтӗ ҫак фестивалӗн программисене, афишисене тума пулӑшрӗ. Пысӑк тав ӑна паян ялта килеймер, анчах тепӗрне тав тӑватпӑр. Наталья Ивановна Баскакова, вӑл ӗнтӗ пирӗн кӗскен калас чӑвашла культура институтӑн ректорӗ. Куратӑр ӗнтӗ Дмитрий Капустинта тата ҫак институтра ӗҫлекен ҫынсем мӗнле тӗлӗнмелле, чӑнах чӑннипе те фестиваль ячӗпех асамлӑ, хитре пире уҫса пачӗҫ, ҫавӑн пекех вӗсем халь пире ҫак ӗнтӗ ӗҫе тивӗҫлӗн вӗҫлеҫҫӗ. Пӗтӗмпех вӗсене пула пысӑк тав. Ҫавӑн пекех пирӗн ӗҫе хаҫат-журналсенче, Хыпарта, Сӑварта, Чебоксарский новостинче, Чӑваш халӑх сайтӗнче Николай Плотникова уйрӑм, вӗсене уйрӑм Чӑваш наци телевидени питӗ нумай, радио. Ҫак фестиваль кунӗсенче кӑна мар, ҫулталӑк хушшипе те пӗлтӗр те, кӑҫал та шансар малашне вӗсем питӗ тӗплӗн, питӗ тӗплӗн, ырӑ куҫпа усалпа мар, пире ырласа, хавхалантарса пыраҫҫӗ. Вӑхӑт ҫитсен паллах критик та пулмаллах ӗнтӗ вӑл. Хальлӗхе вӗсем пире ҫакӑн пек питӗ ырӑ сӑмахпа пулӑшса пыраҫҫӗ. Тав вӗсене. Ларионова Лариса Тимофеевна, эпӗ ӑна пысӑк тав тӑватӑп. Вӑл манӑн пӗрремӗш директор. Эпӗ вунӑ класс вӗренсе пӗтернӗ хыҫҫӑн университета вӗренме кӗреймен. Пӗрремӗш хут Лакрей вӑрманӗнче машинист-оператор пулса ӗҫленӗ. Вӑл ман пӗрремӗш директор. Ман ӗҫ кӗнеки ҫинче унӑн алӑ пусни. Ҫавӑнтанпа эпир пӗрле вӑл яланах мана халь те ҫав пек малтанхи пӗчӗк Олежка тетчӗ ҫав пекех пулӑшса пырать. Хальхинче те вӑл Детский парк развлечений «Колобок» вӗсем те пире пулӑшрӗҫ. Лукианов Николай Егорович вӑл пире пулӑшрӗ укҫа-тенкӗпе. Пысӑк тав, Николай Егорович. Эсир ӗнтӗ пире укҫа-тенкӗпе кӑна мар, хӑвӑрӑн хӑватлӑ сӑмахупа та пире эсир ертсе пыратӑр, эпир сирӗн хыҫҫӑн пыратпӑр. Эсир ӗнтӗ тахҫанах кӳлӗннӗ чӑваш чӑвашӑн халӑхӗн урапине эсир хӑмӑтне тӑхӑннӑ. Эпир ӗнтӗ май ҫитнӗ таран таблица чышса пыратпӑр, ҫавӑнпа та савӑнатпӑр. Пысӑк тав сана, Михаил Ҫавӑн пекех каламалла, ҫак пӗтӗм фестивале эпир хамӑрӑн кинематографистсен пӗрлешӗвӗн кӗреки ҫыннисем нумай чухне татса паман ыйтусене калӑпӑр укҫа-тенкӗ пухсан эпир хамӑр кӗсьерен укҫа кӑларса татса ҫав пек кам мӗн чухлӗ параять. Вот чи паллах малтан кунта тав тумалла Алексей Иванова Аксара. Вӑл тӗлӗнмелле пысӑк ӗҫ тӑвать. Эпир кунта культура министрӗ пур чухне те калатӑп, ҫитес ҫул кино ҫулӗ. Эпир ӗнтӗ ҫак ҫулпа усӑ курса хамӑрӑн хӑш-пӗр пайташсене тава тивӗҫлӗ мӗне тӑратасшӑн, звание тӑратасшӑн. Ҫав шутра, паллах, культура министерствин тава тивӗҫлӗ эпир тӑратасшӑн Алексей Васильевича. Вӑл чӑннипе те кино ӗҫне кӑҫантанпа тытса пырать. Вӑл пирӗн халӑхӑн тамне те, патшалӑх тамне те тивӗҫлӗ ҫын. Тавтапуҫ. Казаков Сергей Дмитриевич, вӑл ӗнтӗ культура министерствинче ӗҫлет, анчах та вӑл пирӗн пайташ пайташ. Вӑл ҫак кинофестивальсем вӗҫне нумай ӗҫсем пурпӗрех. Вӑл питӗ кашни кӗреке ларӑвне вӑл килет. Эпир ӗнтӗ ун урлӑ культура министерствипе вӑл пире кӗпер ӗнтӗ, хӑйне евӗрлӗ кӗпер. Яланах ҫыхӑну тытса тӑратпӑр, яланах туятпӑр ун урлӑ. Культура министерстви пирӗн пурнӑҫпа кӑсӑклансах тӑрать. Май ҫитнӗ таран, паллах, калатӑп, май ҫитнӗ таран халиччен пире пӗтӗмпех пулӑшса пычӗҫ вӗсем. Мӗскер май ҫук, эпир ӑнланатпӑр. Ҫавӑнпа та пысӑк тав тепӗр хут. Ефремов Константин Александровича, Сергеев Юрий Николаевича, кайран Федосеева Антон Сергеевича тата Чӑваш наци конгресне. Мӗнле калас ӗнтӗ, Халӗ чи паллӑ ӗнтӗ парне пулать. Эп ӗнтӗ вӗҫлесшӗн ҫакӑн пек паратӑп та кайран каятӑп. Ҫитменнине ҫитерӗр, ытлашшине каҫарӑр. Пӗрремӗш чӑваш кино фестивалӗнчи Гран-прие Харло илемлӗ фильм ӳкерчӗк ҫӗнсе илет. Режиссерӗ Марат Никитин. Гран-при первого всечувашского кинофестиваля «Азам» присуждается картине «Харло». Режиссер Марат Никитин. Пӗтӗм чӑвашсен Асам пӗрремӗш кинофестивалӗн чи сумлӑ парни Гран-при Хорло илемлӗ фильм режиссерӗ Марат Никитин. Питӗ пысӑк тавтапуҫ ҫак пӗрремӗш пӗтӗм чӑвашсен фестивалӗн организаторӗсене. Ой, вообще кӗтмен кун пек пысӑк парне илсе. Тӑвӑл алӑ ҫупатпӑр. От всей души прям низкий, низкий, низкий поклон вам всем. Я даже говорить не могу, простите меня. Тӑвӑлӑн алӑ ҫупса ҫӗнтерӳҫӗне залайма. Асам кинофестивалӗн вӗҫленӗ ятпа пире пурсӑмӑра та Дуняша Стайл ушкӑн хаваслӑ юрӑ парнелет. первый кинофестиваль. Мы верим, что он стал заметным событием культурной жизни нашего любимого края. Шесть дней пролетели как один. Мы убедились, что современный кинематограф отражает нашу, бурлящую яркими событиями жизнь во всех ее проявлениях, возрождает возвышенные, благородные чувства и дарит надежду. Мы надеемся, что неподдельный интерес зрительской аудитории позволит начинающим сценаристам, артистам, режиссерам поверить в свои силы, а признанным мастерам кинематографии придаст новый стимул к дальнейшему развитию и совершенствованию своего таланта. Первый Всечувашский кинофестиваль «Азам» состоялся. Мы желаем всем участникам фестиваля больших творческих успехов и появления новых интересных киноработ. До новых встреч, дорогие друзья!